Ti dana bin daa yɛli, Lumiya tibili Atakbir! Allahu Akbar! Ti dana bin daa yɛli, Lumiya tibili ni balligu anni walau aya ni ti taŋo tutali ŋɔ ka o daa di kuli nyɛla aya zaɣ yini. Shɛtɔni mi poti ni o birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu. Shɛtɔni mi poti ni o ni birigi ti ka ti zaɣisi ŋun tuma tumbu yin tuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuya ya. N ti niŋ daawa di chamiya yin tuya. Ma bihi man ni chaŋ yin tuya. N ti niŋ daawa. Hey, hallelujah. Amen. Baŋda bi maŋ paŋ a yi yuli mɔri ni a nya bi jɛma duu pala yini. Wakati ʒiya niŋda ka ti daa diini ŋɔ kuli bela tiŋkara ni ko. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah pumpɔŋɔ ti mi jina n yɛri yɛrimi luɣili kam. Di tuya ni ti doli pa n ti nya a mi bihi puhiri ni bɛ yɛn tooi Ma bihi man ni chana yi tooi N ti ni daawa yɛn tooi Ma bihi yɛma ni chaŋ yi tooi N ti ni daawa Ti dana bin daa yɛli Lumiya tibili wum ni ti nim ya fali ŋɔ ti ni di bi faliya din zuɣu Gafara. Gafara. Ama Haris. N bi gɔna. N deli ka lahi nam ka a di n-ʒiya maa. N deli a bi zɔri Naawuni. Ninvuɣ so ŋun faagi a nyɛvili bahi ka a ti pirim buni zuɣu n-diri o nyɛvili. N deli ka daa bi zɔri ma nambɔɣu. N deli n yɛli muɣisirili paai yɛli muɣisirili bee ka daa ka a wummi maa. M mini a ba yini m ma yini ka a puu bi biɛri n zuɣu. N deli amaa man mini afa so ŋun kpɛna ya ŋɔ ŋɔ maa, m mini afa maa biɛhigu ni daa be shɛm maa. Ka so yɛn yɛra ni n suhu be afa maa ni, n bɔrimi ni m bɔha m biɛli n yidana ŋɔ maa yi kuli bi zo ʒiri o ni yi o zuŋɔ yuma la m-bala. O zuŋɔ yuun pia ni chenji ka lala afa ŋɔ maa ti kpɛna ka m bɔri ni o nyahi n nintam ti ma yili m biɛli ka a diri o nyɛvili m biɛli m biɛli. N ya ŋɔ bɔha maa, din bɔha ti ma, Naawuni o ni bɔha ti ma, n kani ya n-yɛl a shɛm biɛli, n kani ya n-yɛl a shɛm, n ya ŋɔ bɔha yi nti bɔha ni bɔha ti ma ni Kaini zuɣu. N zabiri nyɛri m bilifu ŋɔ, bɔ ka a mi mi? Ka tɛhira, To nyamiya chɛ ka m baŋsa a nya yintu bɔɣa. O nyɛla o dunia ŋɔ maa yaa n-tam buŋ zuɣu. Yi bihi ni be dunia ŋɔ, eh, ka ka buŋ. Buhari kpi ba di di so. Yɛn baŋ saani yaa a nyɛla a fɔbo maa ni daa kana. N-taɣir o, n-sɔɣir o, n-niŋd o talitali mini malimaalibu maa zaɣisa yaa. Man daa mi ni nya shɛli ka niŋdi lala maa. N daa mi ni yaa di dabisili beni ka Yintuna ni ti zali liɣiri o gbunni, ka man ŋɔ bi je ka n ku o ka vaai liɣiri maa nti ŋme n dunia kaman ni ŋme n dunia ŋɔ ʒiya ŋɔ. A ni nya biŋkɔbigu ka ka yɛm maa, a nya ni ʒiya ŋɔ maa yaa? M malila paɣiba n daŋ n yi n-ta nahi paɣiba anahi vɔbisi dubu maa, a ni nya bɛ ni beni ka mali naɣigɔrigu ka di lo kpɛɣa ka n di n dunia. Bɛ maa beni, di zuɣu maa bɛ mi lan kana ŋɔ maa yaa, a di yɛn yɛli ma mi, a mi m biɛli din niŋ ka a daa vaai laɣu ŋɔ maa ka a ni vaai li shɛm ŋɔ maa, a mi nyam shɛli ti ma ka gba zaa zaŋ chaŋ ti mi n dunia. Ka n kana ti ku tooi yɛli li la ka tɔɣisira biŋkɔbilim. N dali lihi ma viɛnyɛliŋga, man bi diri ʒim laɣiri, m mi bi diri daɣu laɣiri. N deli ma daɣu laɣiri ka a mali kuuni maa. Daɣu laɣiri ka a mali n kuuni maa. N deli man dee mi ku mali shɛli ni n tam. N deli Naawuni n yɛn bɔha ti ma ya ŋɔ bɔha maa mi ni n kumdi lee yi ŋɔ yintu. N yintu bɔha maa din bɔha ti ma ni mali shɛli tira m bala. N deli a bi zɔri vi takahi diri din nya zunzun ŋubira. Ŋun faagi a nyɛvili bahi ŋun nyɛvili ka a ti dira. Abdulmalik ka tin kana ti doli luɣ shɛli ŋɔ maa luɣ dini leei ba? A ni kpe ŋɔ maa, bɛ booni li la Jɔŋli. Jɔŋli? Kpe ŋɔ ka Jintu sapashin bihi maa ka bɛ teei ba bahi na. Lala? A ni kpe ŋɔ zaŋ chaŋ Jintu, di nyɛla maala ayi pɔi. A nyɛ biɛɣuni ti sa yɛn chaŋ ti sa doli soli ŋɔ. Nimaani ka Tɔŋ daa gbaai Jɔŋ sapashin naa maa bɛ je ka bɛ daa zaŋ o kuli. Di zuɣu ti sa yɛn chaŋ ti ni doli nimaani, ban kpalim maa bɛ zɔrila nimaani. Ustaz, Tɔ amaa binshɛɣu n-daa lee bɔri ni n sabi ninni biɛla ŋɔ. Din chɛ ka n yɛli ni binshɛɣu n-daa bɔri ni n sabi ninni maa. Saha shɛli bɛ ni daa kuhiri Ustaz Abdulgafar suu maa, ŋun daa kuhiri o suu maa o kotomsi daa yɛn ŋmanila bɛ je. Bɛ je maa mi malila o tuzo paɣa so ka o yuli booni Budaali. Budaali maa ŋuna nini tiɣi o pam ka o mali imaani pam ti daadiini ŋɔ ni ka o suhu tom lan ga ti daadiini ŋɔ ni ka o ko nti pahi niriba ata shɛba beni. Ustaz, n na be yɛla ba ŋun yɛtɔɣa. To di zuɣu Naawuni ŋun deei sani neei ti be suŋ ni alaafee ka ti sa kpe yunturu. Lala niriba ata maa nti pahi budaali bani n-tu ni ti dihi tabili. Abdul Malik, a shiri mi soli ŋɔ, a shiri mi soli ŋɔ. Abdul Malik, a ni a ni gbubi shɛm maa, kul gbubi lala. Nyin dini n-nyɛ bia ka zaŋ a suhu tim Musulinsi daadiini maa, di duuma la Naawuni yi a sani viɛlli. Kul gbubi lala, a wum ya? Naawuni beni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Ntirba, antire. Na. Ti Na. Bala pahi suɣulo ka n bɔhiri shɛm. Musulimi nyaa. Musulimi nyama ka pa musulimi. Din chɛ ka n yɛli ya musulimi nyama ka pa musulimi maa shɛli. A tatabo n-daa yiɣisi zuɣu maa domi o gba daa nyɛla musulimi ka a ni ʒiya ŋɔ ka o kana nti yɛn sheegi ka sheei ti neegi o yɛrila ka yɛm o ni tooi ka sheegi. Tɔ! Yɛlimaŋli o ni daa sheei ti ya ŋɔ, ya ŋɔ nim maa mi bi je afanim pia m-bɔŋɔ. O ni daa sheei voli kam ni ti daa sɔɣibu yi ni zaɣ yiniga ti daa sɔɣ o, ti daa je ni ya ŋɔ nim maa ti kul nya o ka niŋ o din bi niŋda. Ti daa kul sɔɣ o mi laa hali yɛlimaŋli ka di ti bahi nyaŋ ti. N yɛrila ka ya ŋɔ nim maa ka bɛ ti bahi di o nyɛvili. Tɔ! Bɛ ni di o nyɛvili maa, yɛlimaŋli afu maa mi ni daa kana, yɔri mi nyɛ zaɣ yini kam. O daa wuhi ti yiŋnima ka ti gba wuhi o yurilim. O biɛhigu maa kɔŋko daa chami ka nyɛvili ga o hali n-daa bi zaɣisi ni doo maa ka o leegi n-yidana. Ka di bahi niŋ ka o kani maa, Yɛlimaŋli biɛɣu yi neegi yi pa kpɛŋ ŋɔ ka n kana ti ʒini m malila n yili shɛli yiinda biɛɣu yi neei shee n kana kpɛŋ ŋɔ maa nti ʒini n yili lala yila maa ka o yɛtɔɣa vuugi n suhu ni biɛla ka n naan kuli. To din chɛ ka n yɛli a ni musulimi n-nyɛ ma, yɛlimaŋli o daa wuhi ma musulinsi amaa o daa bi wuhi ma di zaa. A nya yi niŋ ma salamu alaikum ka n niŋ wa alaikum salam din niŋ maa din zuɣu o daa wuhi ma. Dini n-lee niŋ ma lahiʒibu domin bɛ zilsiri ni ya ŋɔ ni bɛ tooi saɣi sallama a ni saɣili shɛm maa. Tɔ amaa din lee beni ka n yɛn yɛl a, pahi n suɣilo, ka paɣ a so. N ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli nyɛla din daa kul tahi lala afa maa na yiŋ. Dini n-tahi ma na yiŋ. Bee n ku tooi chaŋ lɔɣ o napɔŋ. Di zuɣu pahi n suɣilo. Zaŋ ma n-zaŋ zal o zaani, ka a ni tam ka di ŋmaai. Tuun shɛli zuɣu n daa kana yiŋ maa. Di zuɣu n-tahi ma gba. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oi! Paɣiri Naawuni, paɣiri o tuma. Naawuni ni niŋ nina zaa ka tari. Ameen. Afa, a nya, n yɛn zaŋ a mi n-sɔɣi luɣ shɛli polo m-busim niŋ ŋɔ maa ni bɛ yɛn nya a ka a tum a ni bɔri tuun shɛli yiŋ. Di zuɣu di chɛ ka. Oi! Yintunima! Wula! N kɔŋko zuɣu ni. Dagbaŋ bi yɛli ni buŋ gbaarila n na ʒe n-nya. Dagbaŋ kpamba mi ŋahi bi ŋaha ni n dahim bi baŋda naɣila n yi. Wula! Yɛlli ŋɔ daa pun paana n-kana ti suula n zuɣu ni. Bɛ je daa pun chaŋ ti zaŋla lifa ŋɔ na ka o ti kana ti kpahirila man dundoli. Oi! Bɛ je ni daa chaŋ ti zaŋ lifa ŋɔ kpɛna yili ŋɔ, vi kam n-daa diya yintuyili. Bama kam n-daa bamiya yintuyili, nambɔɣu kam n-daa niŋya yintuyili. Ka di ti niŋ daliri ka lifa ŋɔ yi ti nuu ni, ka di zaŋ gbaai la man ʒi gba di ʒi maa yaɣiya. Ka dimbɔŋɔ yaa lan kanna ti lan suurila n zuɣu ni n-kana ti lan kpahirila n dundoli ni. Oi! Dimbɔŋɔ ŋuna, n ku lan chaɣiri ti dima, n ku lan chaɣiri ti dima. Man maŋmaŋ kul yɛn chaŋ nayili nti yɛli naa mini o kpambaliba ka bɛ kul chaŋ budaali yiŋ nyam n-chaŋ ti yihi lifa ŋɔ na bee pa lala ka bɛ yaa lan baŋ yɛla ŋɔ n-ku be yintu tiŋgbani ni, n-ku be, n-ku be yintu tiŋgbani ni. N kom bɛ ya ŋɔ, a ba kom dɔɣiri bihi. Oi, oi, m ma, m ma, taali bɔ ka n tuma? M ma, wula ka a yɛn dɔɣi? Mini m be bi je, ka ti yurila m be bi je kɔŋko ka je mani. Ma, di paŋa ni daa pun kana ya ŋɔ, n daa niŋdila lifa ŋɔ kore. Ma, a mi ka ya ŋɔ zali kpana, a yi dan yi yi, a yi dan yi go n-yuugi ka chɛ a. A ku lan nya doo. A mi yi ti dan yi kpila ya ŋɔ tiŋgbani ni, a ku lan nya doo. M ma, ka n yi dani ŋɔ maa ni yi, n yi kuli bi zo ʒiri ti yuma a la m-bala. M ma, ka lifa ŋɔ o ni daa kana ya ŋɔ tiŋgbani ni, ka n niŋdi lifa ŋɔ kore, ka a mini m be bi je. Ka yi zaŋ yi noya n-naai taba n-ku lifa ŋɔ, ka ŋumbɔŋɔ yaa tiri yi lan kana, ka a lan yɛli ni a yɛn wurimi bahi man yiŋa, ka bɛ kana ti gbaag o chaŋ nti ku m ma. A ba m ma, taali bɔ ka n tum a m ma? M ma zom Naawuni, zom ma nambɔɣu, m ma zom ma nambɔɣu. Zom Naawuni. Budaali, nyin ka n lee bɔri ka niŋdi ŋɔ. Ban daa yi baŋdi lifa ŋɔ kpɛna yi n-tu tiŋgbani ŋɔ ni nti bela a yiŋa bee ka di ti gbaagi daalifa ŋɔ, ban di a gba nyɛ bini pahi. Di pala jɛhibu ka yɛli ŋɔ maa, di bi pala n daa jɛla bɛ je. Yi niriba ayi maa ko ka n dɔɣi, m bi yu ya ka yu banima. Budaali. N zɔrila dabiɛm, dama n daa pun nya, n daa pun nya m ma kam ka n yɛn niŋ ka lifa ŋɔ maa ka o leegi n dini ni na yintu bɔɣa ni zani n nyaaŋa ka n baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka vuhirigu ku baŋ ni o lifa be n kɔbili ni. M ma, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Nima Ustaz Abdul Gafar taali bɔ ka o tum taali bɔ tum Hamza. suhira ti ni bɔŋɔ ŋun di yɛn kuhi ka yɛn zaŋ ti zali yɛli ti domi musulinsi ŋɔ ni yɛn kpɛhi nyini ŋun deei li ka yɛli ti di nyaɣisim ni nyɛ shɛli pɔi ka gba naan kpe di puuni. Dinzuɣu ti niŋdi tu ni ti niŋdi a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa ka a niŋ ti waazu bee ka a yɛli ti di zuɣu pahi n suɣili eh pahi n suɣili Hamza. Mohammed, o ku maa zuɣu yuli zuɣusaa hali ti sheena tiŋgbani ni. A puma o ni kana o ni paana yi ŋɔ tiŋgbani ni o ka tahili ni so ka o ʒi adiini musulinsi ku be kasi m-paana yi ŋɔ ti leegi o nyaandoliba. Bambɔŋɔ ti doli o nyaaŋa. Ka ŋɔ samli ka yi n-tuni maa yi ti mali yɔro. Samli m-bɔŋɔ ka yi mali yɔro. O tahili n-nyɛ dini ka hali bɔŋɔ tum. Ustaad Abdul Gafar kum maa di pala di bi biɛrila ti ti zaa. Naawuni zuɣu di shɛŋa n-nyɛ niŋgbuna ni duɣi shɛm. Biɛrim shɛli din mali ŋɔ, di zuɣu ka n yɛl a yaa pahi n suhu. Yi be lahabali bɔni? Allahu akbar, Allahu akbar. Ti daa kumsi daalifa. Zuŋɔ Naawuni ni yihi afa polo zaŋ ti. Kai! Amma Hamza zomya ma nam bɔɣu. Imaman mi ni yi dari zo ka chɛ ma. Di zuɣu yuun pia m-bala ka n be yili maa ni n kɔŋko n-diri wahala. Ka laa n yɛra ka n yɛn nam bɔɣu ka n nya ni alifa ŋɔ maa n zaŋ o niŋ n yiŋa ni o leegi n yidana nti zaŋ n biɛli na biɛri n-zaŋ bɔhi ma m mi ni n biɛri bi je m mi ni o nyɛla ʒi yinsi amaa ti hala maa di pa zaɣ yinsi. Hal o ni daa tum lala tuma maa n daa lir o mi tiŋ shɛli o ni diri nam maa tuun kani ka daa bi tu o. Ka yi ti zaŋ o samli ni zaŋ yo ma maa. Di zuɣu zomiya Naawuni. Lala lufa maa min o ni beni, o yɛli ma mi. Ni bɛ daadiini maa ni bɛ malila binshɛɣu ka booni li sadaachi kaman din lihira ya m mabihi n-nyɛ ya n zaŋ ti o yu sadaachi maa n-zaŋ ti n niriba. Ka yi gba zaa ti tuhiri ma ŋ-ŋɔ bee ka yi ti yɛli yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ tiri ma? Yi niriba ata ŋɔ maa n-zaya ŋɔ, m mi ni Musulim ni nya ya, ka la ni yɛli ka so wum li, ka yi niŋ ti bɔra ni saɣim man bukaata. Yi pahi zuɣu ti leei niriba anahi ti zaa nyɛla Musulimnima, m mabihi n-nyɛ ya, to di zuɣu n suhiriya ni zomiya Naawuni zaniya ti ka n suhu yubu maa ka di niŋ ti ba. Zomiya Naawuni. M mi bi ni m mabihi n-nyɛ ya, dinzuɣu ka n kana ni ti sɔŋ ma. Yi niriba ata ŋɔ maa, zomiya Naawuni zaniya ti ka n suhu yubu maa niŋ ti ba. N zom Naawuni ka zani kpɛŋ ŋɔ ka chɛ ti tahili paŋ ti ni ti ni leei yɛtɔɣili kam zaasa ka di lu a tibi ŋɔ ni. Man bi biri yi taali. Yimaŋmaŋ mi ka musulimi ŋun pun bi gbubi o musulinchɛ taali, di zuɣu ka biri yi taali. Budali, A ni zani kpɛŋŋo n-chɛ ti taai shɛli paŋ ti o maa, Naawuni gaafara. Ti gba nyɛla ban yɛn zani n-chɛ ka a suhuyubu maa ka di niŋ. Allahu Akbar. Ustaz Abdulmanan mini Ustaz Abdulgafar ni daa be yiŋa kaafin ka bɛ ti yɛn ku o, bɛ daa kpaŋ o maŋ pam n-dolisi niriba yiŋa. Di maa baŋdi niriba ata shɛba be yiŋa. Bana n-daa tuui deegi adiini maa yɛlimaŋmaŋli, ban daa gbubi adiini maa viɛnyɛliŋga. Lala niriba ata maa n-nyɛ Muhammad ni Ishaq ni Hamza. Di zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bana n-tu ni ti nini tiɣi. Allahu Akbar. Abdul Malik. Ustaz Abdul Manan. N dumala Naawuni nama mi ka a nyɛ bia ka mali ninkurigu hankali. A ni yɛn kuli yɛli shɛm maa, dini ka ti yɛn dɔla. Bɛ yɛn taɣisi o. Musa! Musa! Aurora! Aku ni bukan dia yang buat saya Ni kpɛla maa ka ban gba nyɛ di tɔɣisi zali n-nyɛ ninkahimma. Bɛ daa bi zali zaligu ni ŋun ti ku lufa o yɛn ti o la buni. Ti chɛri pindi bɛ zaa nyɛla lufanima. Di zuɣu man ni kpɛma maa a ni chaŋ bee? A ni ti wumya man shili beni maa. Di zuɣu ka a kpɛma ŋɔ a kpɛmla viɛla gula ku gula ka zara gula ka chɛ gula. Bɔŋɔ lufa Man yi ku chaŋ ka n ku niŋ a gba wuna ni ku. عدو الأمة حقق أكبر ما ناوي يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيدة شوش على افكار الشباب الزلايا طغمة فساد تبغي الشر تشريد بنفوسهم صاروا علينا عقايا ونسيوا حساني A yi ka paɣa ka niŋ zina bɛ yɛn fiɛbimi bara zuŋkɔbiga bɛ nyɛ diini ka a yi mali paɣa ka niŋ zina bɛ yɛn labimi kuɣa hal ni ka a ti kpi. N zo yɛltɔɣa kamina ti yuli a tizo damba. A tizo damba bɛ daa gbaag o mi n-fiɛbir o, bɛ na bi fiɛb o paai bara zuŋkɔbiga maa ka o kpi. A ni niŋ salikpan shɛŋa din viɛli ŋɔ maa, ti ni tooi biɛhi di. Suɣuya adiini ŋɔ yaa ti yim dinni. Fɔŋa ni ka a ti chaɣ bi yɛli ni ti zali li. Daŋa ti ni be ti bi nyari neesim shɛli, niriba mi ku tooi laɣim niŋ bini ka ti ʒiya bi kum ninvuɣ yino. N zo kana jɛla kpe, a ti zo yiri fa n-zu yima nahu, ka naaya ni bɛ zaŋ o chaŋ ti laag o bɔɣu. N zo yiri jɛla kpe ŋɔ. هدوا جدار العز والناس تبنيه صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناوي يبغى الأمن يصبح نهاية استخدم ايدينا تخلي Zomma nambɔɣu bɛ niŋ ma azaaba wai m bi mi ka niŋ zina maa wai n ku yɛn pahila chani n taali wai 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 bɔ kpibu ka n ti kpi ŋɔ wai Naawuni wai Naawuni wai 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 Naawuni bɔ kpibu ka n kpi shɛm ŋɔ Naawuni zomma nambɔɣu niŋ ma azaaba m bi yurimi ka niŋ zina maa m bi yurimi zomma nambɔɣu zomma nambɔɣu n Naawuni. Damba wula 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 ka ti ʒi yaɣa konkola la eh? Nindo Damba yuli ni nyaangi zuɣu binshɛɣu kana a nyaanga Ni maa ni be yuli viɛnyɛliŋga. Binshɛɣu ka a nyaaŋa. Binshɛɣu shɛɣu ka a nyaaŋa zuɣu. N ŋuna zahimli ka n zahim maa. Naawuni zuɣu n zahimla zahimli ka n niŋ zina ka naan chaɣ bi gbaai ma chaŋ nti fiɛbi ma baranzim hal ka n ti kpi. Lala m-bala, zahimdi ka n gba kul zahim. Naawuni zuɣu ka n zu yimahi ni anahi ka naa chaɣ bi chɛ maagi nuu. Di ni yi ti gbana maa. Nindo, ka Di shiri nyɛla ŋun yɛn nyɛ adiini ŋɔ maa. Ti ni tooi be din ni? Aai, ti ku tooi be din ni. Oi! Ti ku tooi be din ni. Domi di ʒiya ŋɔ ni niŋ binshɛɣu ka bɛ fiɛbi kuma ŋɔ maa, ti ni pun niŋ di li mi ti ya ŋɔ fa. Di ʒiya ŋɔ yin tuui ban bi galli. Di zuɣu nyama man ni nya yɛtɔɣa maa shɛm yaa, adiini maa ti yim di ni. So m-bari shɛli ti daa kuli bɔra. Afa maa ni daa kuli duhi wustuba zina maa mini tayiɣi maa yɛtɔɣa ka o daa yɛra. Ti mi yiŋɔ ti ni daa jɛmdi ti buɣa maa, lala bini maa daa kani. Ti yiŋɔ nahi maa mi din kpe o ʒim ni, adiini maa ni kpe o ʒim ni shɛm maa. Ti zomi n-kuli yintu. Nyama yintu ŋɔ mi ha, a ku beni n-niŋ lala bini maa, bɛ simla ma bidibiga. Ai, ni ma yɛli shɛm. Dinzuɣu ti di lan yɛli ka so ŋun ti ni ku gbahi shɛm maa, di lumi maa. Dinzuɣu yaa, man di bi zaɣisi ka n ku zaŋ n waya n-doli yi soli. Ti chɛmi. Na, isiya, isiya. Ti jula yo. Oi, bamba. Naawuni zuɣu yi dihi ma bi. A mini nin doo n-ti pahi nin doo bia ŋɔ yi dihi ma bi. Bɔ chɛ ka ya ni dihi ma bi? Ya ŋɔ kuli ya ŋɔ bi deegi adiini maa n-deeli ni yɛlimaŋli, tɔ amaa yi niriba ata ŋɔ maa yini kaman dihi tabili ni deegi adiini maa n-gari sokam maa. Bɔ chɛ ka n yɛli ya, Yini n-nyɛ ban bɔhindi Alkur'aani awa pishi ni anahi maa zaa, yi mali li bɔhindi Alkur'aani ka ti pirim adiini zali zaligu, ka zaligu maa yɛn nyɛla din yɛn sɔŋ ma mini ya zaa, ka n deei yi piri di zuɣu n-yɛn nira kpa Musulinima. Hal ka di zuɣu ti chɛ ka yɛn zomi n-kuli yin tum. Damba, m bɔri ni m bɔh a, di shiri kuli niŋ ka a kana n-kpe duu nti nya ka do so ŋun paai tizɔpaɣ yidana ka o paai tizɔpaɣ maa zuɣu din niŋ a nyaɣisa? Ustaz, nimaani ka o nya bini di yɛn yi. Paɣa nyɛla bɛ o. To ŋɔ maa di kuli wuhirimi ni a ni je binshɛɣu mali bi tu ni a zaŋli niŋ a kpee. A nya ŋɔ, a bi yɛli ni di ni nyɛla kaman nyini kpɛna n-nyɛ lala maa, lala niri maa naan ku o. To din be m-bala. Lala n-lan nyɛ tayiɣisigu mini doo di shiri kuli niŋ ka a mali a nahu bee piɛɣu gba ka so kuli zuug o ni n-doo di niŋ a nyaɣisim. Ihi! To ŋɔ maa ka Naawuni ŋun pun nya ka zali di mara maa, to di zuɣu man mi zaa zuɣu ka lala zaligu ŋɔ maa ka di beni maa. Di zuɣu zomi Naawuni niŋya Astaghfirullahu al-Azim ni yɛtɔɣ shɛli yin yɛli ŋɔ maa. Yi ŋuna bɛ o to n bɛn bala dɔɣu ni ka n yina yɛn kpɛ ti mali shili n chaŋ ti kaagi n kawan bɛ la n mali man puu maa viɛnyɛlinga to di zuɣu yi gba kuli nya ti mali shili n chaŋ puuni yi ŋuna bɛ o. Amin. N saha maa pahi chaŋ n ni mi biɛɣu kpekpera. Biɛɣu n zani jina maa. Biɛɣu n zani jina. Di tu ni ti niŋ saɣim. Bɛ niŋ niŋ pukɔri ni ka ti bɛ ŋɔ maa. Ti so ti lɛmi viɛnyɛliŋga ti ku nyɛ so ŋun nyɛ o ŋun nyɛ o ni niŋ o so. Ka wula ka wula ka yɛli ka a so ʒiya la? Hey, hey, hey. Yirima, ya yirima. Yintu ka ke ba. Eh? Yintu. Eh. Ki kira ita ku da fara ma ko. Eh? Ki kira ita ku da fara ma ko. Ma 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 ta ji ba. Bi ka to piabe. Ma to ka to fara ma. Me kana. Ba ya buri yintu. Cha garan ta yin ta ki chanchi ya ma. Ndam. Ya buri yintu. Nta. Eh, zɔri dɛndɛn ke yina Yintu. Yintu. Ki yi yintu n kana kpɛ ŋɔ ni ti n tum ti barina bɔɣiti niŋya to di zuɣu din kuli n beni nyɛla yi nyɛ ti daadiini maa din beni shɛm yoo domi Chaɣ ti ku zani ŋɔ na bɛ yɛtɔɣa gbani ka bɛ maa chaɣ ti ku ba bɛ dan ku ti na ka ti gba nyɛla tun ti ku ba. Kpam suɣulo zɔri yi nyɛ ti daadiini maa viɛlim ni nyɛ shɛli zuɣu domin yi ni niŋdi kana maa yi di yɛn deei n ku ti mi ka ti ni ti nyɛ ya don di tu n ti niŋ ya di tu n ti niŋ wuya ti ku yi gba to amaa ti bi yɛn kun ya ti daadiini maa viɛlim ni di yɛlimaŋmaŋli zuɣu ni bɔri ni niŋ binshɛɣu nyɛmi M bɔri ni n yɛlila yɛtɔɣili ŋɔ ka yi yɛli li doli ma, domin m bɔri ni yi leela Musulimi m-pahi ti zuɣu, domin din chɛ ka n yɛli ya maa, di tu ni yi tɛhi kaman Naawuni so ti ni jɛmdi maa, ŋuni n-nyɛ Naawuni ŋun su binshɛɣukam zaaha din be andunia yaɣili zuɣu. Ŋuni n-su kam ka ti jɛmdi o maa? Naawuni ka luɣ shɛli polo m-pahila Naawuni so ti ni jɛmdi ŋɔ maa. To di zuɣu din kul beni nyɛmi ni yɛli li, yin yɛliya li n-doli ma. M bɔri ni n yɛlimi, Ashahadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ti ku niŋ. Yɛliya, Ashahadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ti ku niŋ. Baya so. Kuna yi nima cha. Oi, who's us? Tan so chabi chaŋ. Kuna yi nima cha. Baya so chai chabi chaŋ. Ustaz, Isa nuzu kana yi ko. Kai tu kun yara ka ci abinci na. Jɛli tabi chaŋ. Ti daadini maa ni bɔri shɛm maa. Diin al-Islam di maa suhudoo daadiini m-bala. Ustaz nyama, di ŋmanila ban lahi lari maa na o. هدوا جدار العز والناس تبنيه صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناويه يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا ضغمة فساد تبغي الشيء Lifa. تشريف بنفوسهم Yɛma di yɛ shɛm maa ka ti yɛli doli. من الوطن شبعوا ونسيوا حساب Yɛliya ashahadu an laa ilaaha illallah. Ashahadu ashahadu an laa ilaaha illallah. Wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. فساد تبغي Pumpɔŋɔ chɛla ka m bɔhi. بنفوسهم صاروا عليه Ka bɔ chɛ ka n di n yɛya ni yɛlli piligu maa, ka yi zaɣisi ka chaŋ ka ti labina pumpɔŋɔ ti yɛri li bɔndi tahili. Nufa, يبغى الأمن din chɛ a ti di bi yɛlli maa, ti niŋ yintunima, ti bi zɔri dabiɛm. استخدم ايدينا تخرب عاني Ti di saɣi ti a ni yɛli shɛm maa. شوش على افكار Yiriya miya marafa ŋɔ maa so ka ti yɛlli maa. الزلايا Tirimi yintunima, tirimiya yintu buɣili, hal yi di yɛn ku ti, lala ka ti di yɛn ʒiya. بنفوسهم صاروا Din naɣ be di ni, ti ni chani ŋɔ maa ka ti bɔhi ti suhi. Ninsal yi yɛn ku nira, حساني قام ka ŋun ti lan yɛn ŋmaligi kuwa ka chɛ a. حقق أكبر ما ناويه Ka ti baŋ ni daadiini ŋɔ maa dini n-shim nyɛ yɛlimaŋli, dama ti yintunim bala. What? استخدم ايدينا Nir nyɛ yintu تخرب عاني ŋɔ ti di be ʒim ni. شوش على افكار الشباب Dini n-chaɣ ti bɔhi ti suhukpeeni ti ni kana ti saɣi ti ni yɛli shɛm maa. Lifa. Allahu akbar. Lifa. تشريف Ti ni ŋun mini tuuba ŋɔ maa, ti kul niŋ li mi ni yɛlimaŋli zuɣu, ka ni marafanim maa zuɣu. Di zuɣu Lifa, ti ni niŋ tuuba ŋɔ maa, ti ku lan labi yiŋa. Allahu akbar. Ti yi niŋ fɔwaali labi yiŋa, جدار العز bɛ lan yɛli birigi ti. الناس تبني Ti mi di bɔri ni saɣi ti ti ka ti di kpaŋ yiya ŋɔ maa n-doya jɛmdi li. Kpaŋ ya bɛ o to ŋɔ maa n-zuŋ chɛ ka n yaa nya o yiiri kuba. To di nyɛ shɛm m-bala. N kpɛma ti niŋ suhupiɛlli pam ka mini ka ti ti tabi ni. استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزين Ti laɣim ŋɔ maa yɛltɔɣa biɛɣu m-paai ti, ka lala yɛltɔɣa shɛli din kana ŋɔ maa din beni yaɣi. Nyin tu na tumo n-kuri ŋmaligiri ki yi kara ŋɔ. O timla ni bɛ ti yɛli ma ni bɛ nya maa ni niriba shɛba ban yi n-kana ya ŋɔ ka ti gbaai ba. Di kuli kpa ti maŋa ni bɛ hal ka bɛ ti leei musulinnima. Ni o bɔri ni o yɛli ma, A fabili so ŋun kana la, bɛ na bol o shee n-na bɔ je ni bɛ ni gbaag o, o ka o yɛn ni shɛm bɛ gbaag o. O yi bɔri ŋun chɛ tiŋgbani ni bɛ gbaag o. Ni bɛ yi gbaag o, bɛn ku o ku shɛli din bi tu ni bɛ ku daadam. N tu ni a yɛli ni bɛ ti yɛli ma lala. Ni amaa puu maa yɛlim ma, bɛ yi ku a fabili maa naai, o mali ti shili. Sulinyiŋnima ŋɔ yɛn darigila ti tibili ka di mini bu tiba nti saɣi. Di zuɣu kpɛya ti ʒini ka ti yɛn gbaai shɛm n-ʒe daa. Naa. Ba nyɛla a kanna. Naa. Shira. Man na birimmi buhi saamina ka ti nya saamina ni mali shɛli. Saamina. Naa. Din ka m bala dama a wum yɛtɔɣa maa ka nya li. Naa, yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli din ka ŋɔ maa na, din bɔhila buɣilana, domi ŋuni m-mali di baŋsim, ban ŋun ʒiya ŋɔ ka di baŋsim. Yɛm sahibu kamani noli ka ti wum a mali shɛli. Tiŋna, yɛlimaŋli zuŋɔ yɛla maa ni duɣi ti paai shɛm ŋɔ maa, ti ni zaŋ li n-sɔŋ ti daalifa pam ŋɔ maa, ka chɛ ti zaham yɛma ŋmaŋ ka ti baŋ ti kpɛma. Naa. Afa. Naawuni deei so. A mi afa kpɛma. Hali ni o yo. To. Na kuli pahi yɛla suhu. Ɛɛ, n Duuma Naawuni ŋuni n-tumda. Naawuni mi lala afabili maa o ni be luɣ shɛli polo. O mi ni yu shɛm ka o yɛn zaŋ n-ti o. O yi bɔra o yɛn deela o nyɛvuli, o mi yi bɔra ka o chɛ o ti ti. Amaa n Duuma Naawuni o tuma m-bɔŋɔ maa ka o puhi ti ka ti ti pupiɛlim ni kamani ti yɛn nyɛla di nasara. Din dee yi zani ka a tuhiri Naawuni soli zuɣu, a yɛn nyɛla di nasara. Soli ka ti yi nimaani. Imma ka tinim doli nti nyari nasara bee ban doli ti nyaaŋa na n-yɛn nyari nasara, amaa soli ka tinim doli na m-pili maa. Dinzuɣu bɛ chandi maa nyɛla napɔna yaabu, napɔna yaabu m-bala maa. Dinzuɣu ti pahimi suɣilo ka baŋ ti yɛn doli so shɛli n-kpe tiŋ maa ni nti neei bɛ nini. Naa, di chɛya ka dabiɛm mali a. Ni Yintu Naa ni tim na ti yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, N Duuma Naawuni so ti ni jɛmdi maa, ŋuni n-gari kam din be andunia yaɣa ŋɔ zuɣu. Ŋuni n-so kam din be andunia ŋɔ puuni, ŋun suhu ni bɔri shɛli dini niŋda. Ninsal mi ku zaŋ amaŋ jɛli Naawuni, ɛɛh, ka yɛla kul yɛn nyɛnda n-kul nyɛnda n-kul nyɛnda n-kul nyɛnda a chana, di ku niŋ lala. To di zuɣu ti daa kpe maa boli biɛla hali ya n-Duuma Naawuni ti dihi tab noli tooi nasara. Di zuɣu di kul bela afa kpema ti niŋ ma dua n-tam ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zuɣu. Bisimila afa. Duuma Naawuni yaa, ti zaŋla ti maŋ jɛli Naawuni ka lahi tumda. Ti bi zaŋla ti maŋ jɛli Naawuni ka doya. Ŋun Naawuni maa mi n-yɛli ni, Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Allahu Akbar. Dinzuɣu n Duuma Naawuni maa o saɣi ti ti. Allah. Duuma Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Amin. Duuma Naawuni di zani ti nyaaŋa. Amin ya Rabbi. Rabbana atina min ladunka rahma. Amin. Wa hayyi lana min amrina rashada. Amin. Rabbana آتنا من لدنك رحمة آمين. وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين يا رب. ربنا آتنا من لدنك رحمة آمين. وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين يا صلوا رب. على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Yi tulima ni yaa lahi laɣim ya maa ka shɛli zuɣu Teemiya lifa so daa lahi kpe ya ŋɔ ka ti bɔhi je lala lifa ŋɔ bi je n-daa ku o ka niŋ bi je daliri n-dihi o nam ka viɛligi o dunia zuŋɔ. Bɛ je malila naagɔriti m-mali paɣiba n-diri o dunia o suhu ni bɔri shɛm. Man yi tuna a chɛmpoli maa, n yi ko ni maa, Duuma nyama, man ko n-tu ni n jɛmda. To nyɛla a deei lahibali lifanim maa. Bɛ so yaa lahi niŋ tipawumli n-kpe tiŋgbani ŋɔ ni na. Di zuɣu yirim ka m boli na ni n ti yɛli ninvuɣ so ŋun nya lala lifa ŋɔ n-ku o bu shɛli ni daa zaŋ ti bi je ka o nya nir zuŋɔ ŋɔ ni pahi li buta n-vaai ti ninvuɣ so ŋun ku lala lifa maa. Oi! Arizichi shɛli ti ya ŋɔ naa ŋɔ ni zaŋ sɔŋ ŋɔ, afa ka di mi tom gari arizichi shɛli o ni daa zaŋ sɔŋ ka bi je kpuɣili la. N tiɛha n suhu ni lala arizichi ŋɔ maa ninsal yi nya li, afa ti ni ti yɛlimi ni bɛ boli fara na ka a ti gbaŋ o. N lan bɔŋɔ ni dɔɣi ma ka m mali ti jaɣilim ni jaɣilim ʒiya shɛm ŋɔ dunia bu kaali m bi ku n tiba. Bɛ mi ku boli ma na nti gbani ka di nyɛla turi ka bɛ turi ma. Bɛ daa mi yɛli hali ka yɛtɔɣa ti yina bɛ noli ni wuhiri ni bɛ daa chɛ ma dɔɣibu afa ni di daa so. Oi! Hmm. Bɛ naan zaŋla afa ŋɔ maa n-di arizichi ŋɔ maa. Hmm. Ka n daa deei ŋɔ. Zɔri, a bi mi ni dunia ŋɔ maa bɛ mɛli mi tam buni zuɣu, to yɛn yɛl a mi, a yi bi niŋ yuui yom n-zaŋ lifa ŋɔ maa n-deei puuni ka a mini a ba ni a ma bee a daŋ zaa ka yi wahala ni dunia ŋɔ. Ka yi niŋ fa waɣili, ka lala saha ŋɔ maa ka di yi yaai a zuɣu dan shɛli n-kani ka a lahi yɛn nya saha ŋɔ maa tatabo. Lɛbigi ma! Lɛbigi ma! Lɛbigi ma! Zɔri, a yi a yi kpɛrila na bee o? A nyaŋdi ka o yɛn yi maa, di zuɣu lɛbigi ma ni mi yomyom n-duŋ o nayili nti zaŋ lifa maa n-deei buni maa, ka di yi pa yi lala, ka ŋun bee daŋa nti zaŋ lifa maa deei buni. Ka so yɛn wuh a a zaashee yi n-tu tiŋgbani ni, di chɛ ka a zo maa yi a nyaaŋa, a mi di chɛ ka o daŋ a nayili. Lɛbigi ma! Chɛ ma! Chɛ ma! Mohammed, Naa ni yɛli yɛtɔɣa ŋɔ, ka ti ʒini gbaai, ka ti tɛhi bini ŋɔ ni a niŋla a ko. O mi ti zaa bɔrila arizichi. Nyam yi mi li di mali liɣiri, ti yuuni din yɛn niŋ.